Hér bjart yfir fólki, en það aukaatriði. Allir eiga sitt eigið myrkur. Svona eitt ljóðana í þessari fallegu bók Skugga við eftir Sindra Freysson sem sesturinn hjá mér. Náttúru smíð mikil, þessi bók, til hamingju með hana, ofsalega falleg með myndunum þínum. Takk. Norðan á landi, heima högunum úr Aðaldal. Jó. Og þú ert í rauninni að yrkja til náttúrunar, náttúrunar. Og það ofsalega fallegt ljóð sem bókin byrjar á. Á Norðurlandi eru norðurljós, bara ljós. sem satt. Þetta getur ekki byrjað betur. Nokkuð. Temabók. Já, einhver leit. Þetta já. er ástarjátning eða ástaróður til sama svæðisins. Já. Og það svæði er sérst, jörðin Hagi í Aðaldal, mm-hmm. Í Þingeyjar sýslunni. Og þetta er sérst, jörð sem búin að vera í ættinni í yfir 100 ár. Já. Og afi kaupir sinn hluta jarðarnar 1923 og þarna hefur okkar fjölskylda verið síðan. Pappi fæðist þarna, einn átta sískina og síðan eru eignast hlutir og rættingina eignast jörðina upp úr 2000 og þá fór ég að koma einhverjum meira þarna til að skrifa og raunveru þó ég hef komað sem krakki. Þú veist, þá var ég raunveru miklu meira ástöngin að jörðinni þegar ég kem þarna. Og maður finnur fyrir þessum sterka strengi í bókinni. Já. Þetta er ástarjátning. Þetta er ástarjátning og síðan alltaf blandast ástinni það líka svona, þessi veraldlega ástamilli manns og konu. Jú, jú. Og þetta verst allt saman vegna þess að þetta er alltaf ástinni á náttúrunni og ástinni á manneskinni. Er alltaf hluti af sömu heild. Einmitt. Margt af þessi er mjög meitlað og það má segja til dæmis í þessu ljóði, þú skilur það best, það sem þú getur ekki fengið, það er líkast þér. Þú ert að krufla mikið. Já, ég náttúrulega, ég býð oft til einhverja texta sem ég byrja síðan að sníða af til að fá einhvern harðan kjarna. Og þegar sá kjarni er komin þá verður hann raunverið miklu opnari fyrir túlkun. Þannig að þetta samspil og samtal milli lesandans og höfundar verður raunverið miklu frjórra. Já, og þú gefur lesandunum mikið svigrum. Ég geri það. Ég treysti lesandunum. Og vegna þess að lesandinn á að vera traustsins verður. Og ég held að góður texti og góð bók finni alltaf rétta lesandar. Já. Og svo góður lesandi finni alltaf réttu bókina. Já, já. Þetta er heimur andstæðina en milli þeirra er bergmál. Já. Þarna fær lesandina að njóta sín. Nákvæmlega. Þarna er lesandinn hinum megin, sko. Það er bergmál á milli. En Sindri, af hverju er maður aðeins? Þetta er 13. bóki? Nýja, þetta er 13. bóki mín og slum bara vona að það sé lukkutæla. Akkur er maður aðeins, ég held bara að maður ráði ekki við það. Á, er þetta eitthvað sem maður verður að gera? Maður verður, sko. Á. Og maður fer af stað og er ekkit endilega með það að huga að þetta verði fyrir sjónur almennings. Mm-hmm. Það er raunum bara bónus vegna þess að það skiptir maður máli að verkið sé gott. Aha. Og að maður sé búin að koma frá sér einhvers konar tilfýringu eða mynd eða hugmynd sem hefur hvílt á manni. Já. Og eins og þú veist sjálfur, þá hérna, þetta er, ég er sterk föt og hérna, já, bara anda sér súrfni og þú veist, vera til og elskast og hérna, nærast og svo fram í, sko. En færðu stundum, sko, leið á þessari þráhyggju, sko, maður sér allt verða ljóði. Já. Það læður það mann aldrei í frí. Já, það blundar alltaf í manni, sko. En sko, ég vinn oft texta þannig að ég lengi að safna í þá, þú veist. Það kemur setning hér og mynd hér og svo framvegis. Og síðan þegar einhvern uppistöðu lónið er fullt, þá sest maður niður og bókin kemur umveru að stóru hluta. Já. Það er ofboðstöður kraftur í ljóðinu á Íslandum þessa mundir og sko, ég veit ekki hvað eru mörg ár liðin frá því að því var spáð dauða, aldauða, fullkomnunar, kulnunar. Þetta móti hefur það dafnað og vaxið og þetta form hitti samtíma okkar mjög vel fyrir. Já, ég held, ég oft veltu þessu fyrir mér, vegna þess að eins og segir, það er búið að spá þessu ágæta ljóði andláti og skelfilegum hræðilegum dauða í 50-60 ár, allavega. Já. Og ég held að núna þegar er þessi knöppu samskiptamiðla, einmitt, sem bara Facebook og Twitter og svo framvegis, að þá einhvern veginn, að því ljóðið er, alltaf, þú veist, það er ekki skilda ljóðið sér knöft, ljóðið getur verið orðmargt og það getur verið langt og það getur verið prósaljóð og allt mögulegt. Ljóðið er bara eins meðsjóðn á skáldin. Mm-hmm. En ég hugsa einhver leiti,
leiti, þá er þetta knappa form sem einhvern veginn sýnir inn í, sýnir kannski betur en öll önnur form inn í eitthvað svona sálalíf höfundar, höfði til fólks, einhverjum hætti, samt sem ekki til allra, en þarna farðu meitlað knappt form sem að kveikir myndir og einhvern veginn kallast á við nútímann þar sem allt er svo knappt og koncentrerað. Já, já, já. Og gott dæmi þetta er sko ljóðið eitt af þessu knöppu, við leitum til að lifa, við leitum, en finnum aðeins leitina. Þetta er velgert. Takk. En sko þannig ertu að þjappa. Já. Þú hefði getað skrifað svo miklu meira. Já, já, með mitt. Þetta enda svona. Já, svo þetta er, þessi texti þarna er til dæmis úr miklu, miklu lengri bálki. Aha. Og síðan bara sést maður niður og þetta var kjarnin sem að mér fannst skipta máli. Verður maður að yta og yta og yta? Það er misjamt. Ég hef alveg skrifað ljóð sem eru miklu orð, hérna, fleiri og stríðari. Ég meina, ég til dæmis eftir hrun skrifaði bók sem heitir Ljóðveldið Ísland. Aha. Og hún var svona svar við hruninu, hún var mjög pólitísk og mikil kraftur í hennu og mjög rá og það átti við á þeim tíma og þetta á við sjálfum mig á þessum tíma. Já. Skugga við þið. Já. Af hverju heitir nú það? Það er flottur fyrir þitt. Takk fyrir það. Eða kannski bara leifa lesandan Já, ég held að bara láta lesandan hérna, lesa bókin og ná því Ég held að það er besta svari En besta þakki fyrir að koma Takk og sem. Dæla með okkur efninu úr þessari flottu bók sem er hjarta í landinu og landið í hjartanum eins og stendur aftan á bókinu Við skiptum yfir í aðra sálma, aðra texta, önnur ljóð eftir andartak Takk